السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قالك خشكو برا البراهيه بيا مشخدي تعالى أوا رب العالمين بخاطر في رجاء صبير مبارك. Ku eyda bisilmana ye roja eyniyê Xwedê Teala gunehêt me hemiya bi xefirînîtin. Rebbil Alemîn rehmê bi me û deybabêt me û kes û karêt me û her kesekî heqi ser me hebît em dua bo bikeyn Ya Rebî tu hemiya ji ehlê rehma xwe hesib bikey. Ya Rebî her nesaxekê me hey tu bi zîtirîn wext şifa û silametiyê bo virêkey. Ya Rebî her miryekê me hey tu bi rehma xwe li gel bikey. Ya Rebî her kesekî ji me berev rêkeka xar û lar çi bîte ve Ya Rebî tu berî wî bideye rêka rast û baş û bizivirîne ve ser rêka heqiyê. Ya Rebî her kesekê deyndar tu deynê wî bo wî eda bikey. Ya Rebî her kesekê ketiye di tengaviyekê de û nexweşiyê de Ya Rebî tu ji wê tengavê û ji wê nexweşiyê qurtal key û azad bikey. Ya Rebî te çawe bi rizqê me kir ku em ji malek ji malê te de kom bibîn, wesa bi rizqê me bikeyn em li dîwana Pêxemberî eleyhî selatû weselam di beheştê de şad û bextewer bibîn. Gelî xişk bira Xwedê Teala di ayeteka Quranê de dibêjte me, Ya eyyuhen-nasu itteqû rabbekum wexşew yewmen la yeczî walidun an weledihî wela mewlûdun huwe cazin an walidihî şey'a inne we'dallahi heqqun fela tegurrennekumul hayatu'd-dunya wela yegurrennekum billahil garûr. Xwedê Teala di Sûret Luqman de gaziyekê ne bes bo îmandar e, bo beşeriyetê hemiyê Zurriyeta Ademî xirek e, dibêjte ya eyyuhennas, însan xirek, bi wana xireka, dibêjît itteqû rabbekum wexşew yewmen la yeczî walîdun an weledihî şey'en. Teqwa Xwedê Teala bikin, tirsa Xwedê Teala bo rojekê ku bab û kur çend însan nêzîkî êk e, însan deybab muste'id in hemî tişta bikin bo eyalê xwe. Sekê dike em digihîne çi emir de em her şûl dikeyn û zehmetê li xwe dideyn bêjîn da eyalê me jiyaneka xweştir bibetin, da eyalê me û da eyalê me. Di wê rojê de Xwedê Teala çi dibêjîtin, Yewme wexşew yewmen la yeczî walîdun an weledihî şey'a. Kes faydeyê te naket. Ne bab faydeyê kurî diket, ne kur faydeyê babê diketin. Kes faydeyê kesê ne. Wela mewlûdun huwe cazî walîdihî şey'a. Ne û ne ku eyalek ku dê tiştekî bo babê xwe ket wextê dibîte gava heq û hisêba Û dibîte ew gav kesê a geş kesê nîne. Her yekê yê bi xwe ve û bi kesekê dîtir ne. Lawê înne we'dallahî heq. Ew we'dê Xwedê Teala dayî yê heq e. Hişyarî xwe. Fela tegurrennekumul heyatuddunya. Ev dinyaye hewe ser da nebe. Ev dinyaye û xweşî û lezzetê di vê dinyayê wel te neke tu ji wê rêkê dîr kevin. Wela yegurrennekum billahil garûr. Û ev nebe wella rehma Xwedê Teala û Xwedê Teala mala te ma mihtacî te ezaba min e sera gunehekî an hêr ve wê ve û tu pê ve biçî paşkê heke çûye wêrê faydê te naket. Em hemî sehkênê sal bo sal em ê beref qiyameta xwe veçîn. Yê ji emrê me çît Yê kêmî dibîtin. Roj bi roj ya ji emrê me çît. Ev sala çûyî, ev ende dîmayka salê ye. Pênc şeş rojekê dimayî diçîne sala kanî de. Xweşiyêt wê û nexweşiyêt wê çûn. Taet û îbadetê te tê de kirîn. Çûn. Heger te guneh wel'iyadu billah Xwedê Teala me hemiya parêzît. Eger guneh û me'siyet jî te tê de kirin çûn. Heyva Remezanê eva çûyî, evê Remezan girtî û taet û şevnivêj û îbadet xwe zehmet day ew zehmet xir çû ji bîra wî çû. Bes taet hate nivêsîn bo wî. Ew kesê rojî negirtî, taet û îbadet nekirî. Ew xwarin û vexwarin xwar û vexwar û çû. Xweşî û lezzeta wê çû. Bes çima nivêsîn, taetê vî însanî nekir, îbadet nekir, guneh kirin, mesiyet kirin. Her tiştekê te kirî hizra xwe bike tu wa sala çûyî de. Çi jê ma? Ew eyalê Xwedê Teala day û keyfa dey bi hat û hate dinyayê û ew keyf çû. Ew kesê ketiye di nesaxiyekê de û ew êdî wira bûye di ew nesaxî hat û çû. Ew kesê mirî mir û çû. Ew kesê hat hat yanî ew tişt hemî çêbûn. Di dîmahîkê de ez dê sehkê min çi gehişte min ji wê û çi ji min çû. Eger mir yek bû mirovî mir. Mirov sebir bît û bi tehemul bîtin û şukra Xwedê Teala ser wê musîbetê bike dê ecr û thewabêt wê musîbetê. Eger şukr nekirbît û sebir nekirbîtin Xwedê Teala çi ecrê bû nanivêsîtin. Ew ê berî min çû xilas emelê wî qet'e bû. Însan eger mir emelê wî qet'e bes sê tişta Pêxember eleyhî selatû weselam bêjîtin însan. Xêra wî dimînît. Sedeqe carîye, eger sedeqeka carî meselen parê xwe bikeyet mizgefteka hosa da, xestekê da, medresekê da, cihek êtîma tê da bi xwe da. Yanî ev tiştê berdewam ilmekî, medresek ilm û tişt zanîn pê pê da tu wê tiştî da dimînîtin. Ha? Ilmun yuntefe'u bih, ilmekî pê te belavekirin, ce tu ke te ilm hebîtin û tu belavekey. Eger te nebî tu harîkariya wî kesî bikey ew ê ilmî belave diketin. Nîgel vêrê çend heleqatê di Qur'anê yê diheyn. Wextê ez teberru'ê dikem û harîkariyê dikem, para di mezêxim di mizgeftê de da ew ders berdewam bin, wê gavkê ew kesê Qur'anê ji ber ket xêra min a tê de hey. Ew kesê Qur'anê fêl bîtin û dixînîtin xêra min ya dê. Ev e sedeqe carî ye. Ew însan dê fêl bît, ew mirov dê çendê dî fêl ken, xêra min a berdewam e. Lewa êk ji wan wekî me gotî, Ilmun yuntefe'u bih, sedeqe carîye, ew weledun salihun yed'u leh. Kurekê salih te hebît. Eger min kurê salih nebît an min zurriyet nebîtin, wextê ez harîkariyê dikem di mizgeftê de hindek biçîk û zarok bine hindek biçîkê salih, ew parê te ez tê de di mezêxim wê gavkê ew xêr û ew ecre wî kurkî hindî salah e, hindî başiyê biket û hindî qenciyê biket, Digihte min jî çunku ez eger bûm û sebeb bûm. Lewa gelî xişk û bira, xêrek mirovî ji bilî van çi dîbû mirovî nîne. Lewa ew kesê mir û çûyî qet'e bû. Heger tiştekê wisa hebît elhemdullah eger nebît xilas. Parê wî ewê mîratgirêt wî ka kî ne mîratê wî digihtê dî gihte wan û xilas. Vêca ew û zemîrê xwe ciheke başiyê pê biken an gunehê pê biken ew zehmeta babê û deykiyê birî Çût lepê tuwa biçîka da vica ew zemîrê xwe karî şike. Lewa gelî xişk û bira emrî yê çî û em ê berev dîmayîka xwe ve çî. Divêt her sal ne te heke her roj nebît ez berî serê xwe bidanime ser balîvka xwe û binvim. Berî ez nenivim divêt ez pisyarê ji xwe bikim. Min çi kiriye ev tu vê rojê de? Çi tiştê baş min kiriye hemda Xwedê Teala ser bikim? Û çi xeletî min kiriye ku ez tewbe û îstîxfarê bikem ji Xwedê Teala da Rebbil Alemîn gunehêt min bixefirînîtin. Lewa jî Xwedê Teala dibêjte me, Femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yere we men ye'mel mithqale zerretin şerren yere. Tu îxtiyara te ye. Tu xêrê bikey û gunehê bikey dê hemiya bînî. Xwedê Teala hemiya dê dan te pêş çavê te. Însanê tûbedar, însanê ku îmanê digirîtin û dîf rêka heq diçîtin, Rebbilalemîn roja qiyametê dê perda sitrê ser întexarê ku dê wî sitareke di kesê age jê nebîtin. Dibêjte ya ebdê min bîra te û filan gunehê dihêt, bîra te û filan gunehê yanî femen ye'mel mithqale şerr femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yere we men ye'mel mithqale zerretin şerren yere ew şerrê te kirî dihête pêş te bes Xwedê Teala dibêjte te min bo te xefirandin. Min el te xweş bûm, ev gunehxir min ji te birin. Ji nîdê keyfa wî mirovî de hêt. Û ev kesê xêr kirîn bû xwe, bes ev kesê tûbe nekirî û îstîxfar nekirî, Xwedê Teala di nav xweliya qeta xireka de dê gazî ketê û dê hetka wî mirovî betê bi wan gunehê tu wî kirî. Sehke xwe tu ji kî şikayî? Dê kî yê di kîj cebhê de, dê çi yê di kîj rexî de, dê ji kîj new'ê mirova bî. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fer e, mirov baş hizira xwe bike. Emrê dinyayê eger tu qiyas keyî li gel emrê axiretê gelekê kêm e. Lewa Xwedê Teala sehkê Sûret-il Mu'minûn de çi dibêjê? Qale kem lebithtum fil ardi adede sinîn. Çend sala tu maye ser riyê erdî, ey ebdê min? Herî kêş me hizira xwe bike çend sala em mayne ser riyê erdî. Eve em heta nîke herî kêş me sehkete emrê xwe emrê te bû çend. Qalû lebithna yewmen ew ba'de yewm. Fes'elil adî. Bêjtî em ne. Ez bêm rojekê ka ez mayme an parçekê ji rojekê. Herêkê ji me emrê me çend e? Wê rojê de eger 40 bît û heger 30 bît û eger 50 bît û eger 60 bît û eger 70 bît dê bêje ez bêm rojekê. Çunku heke tu bes roja heşrê 50,000 sal bin. Bes roja heşrê 50,000 sal bin. 50,000 sal beramberî 60-70 sala çi ye? Beramberî 100 sala çi ye? Divide ke 50,000 ser sedê dê derkevî çend? 500 emrê me eger ez 100 sala dinyayê de emrê bibim jiyana min bes rojeka wê de bes roja mehşerê de. 500 emrêt min yanî eger ez bibim û bimirim, bibim û bimirim 500 cara, her carekê sed sala emrî bibem, yanî 500 jiyê dinyayê rojeka wêrê ye. Teb'en dibêjît dê sehkê yê şêst heftê sal dê bîte çi beramberî wê? Teb'en dibêjin yewmen ew ba'da yewm. Lewa Xwedê Teala bîra me tînît ev dinyaye ya çend e. Lewa mexrûr nebe tê de. Her hosa nebe sil wêrê. Di sura Yûnis de çi dibêjte me? Ve yewme yehşuruhum ke'en lem yelbethû ke'en lem yelbethû illa sa'aten min nehar yete'arafûne beynehum. Roja qiyametê wextê Xwedê Teala me hemiyat bete mehşerê, Ev jiyana em jiyayne dinyayê de ke'enneha sa'eten min nehar wekî saetekê ye. Yanî wextê tu wê dibînî dibêjî her wekû saetekê em ê dinyayê de mayn hema bes em ê çawa wextê mirov êkê xerîbê dibînîtin dihêtin dibêjê Seyda bi şikla ve tu ne xelkê vî bajarî yî erê welle tu ji kî yî navê te çi ye tu ji kî rê hatî yanî dibêjî her wekû saetekê tu êkê tirîniştîne xwarê te tearufa li gel kirî. Hewe êkûdu yê niyasî. Eve ye emrê dinyayê. Em hemî şerê me ser malê dinyayê ye, êkûdu dikujîn, xiyanetê li gel êkûdu dikeyn, zulmê li êkûdu dikeyn, te'dayê li bo saetekê. Ev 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 zulma em li êkû em heq û mafê di êkûdu dixwîn. Ev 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 te'daya em li êkûdu dikeyn bo saetekê. Dîv şehewatê di xwe dikeyn û Xwedê xwe ji bîr keyn, nivêjê di xwe nakeyn, taetê di xwe nakeyn, hindî gunehek hebî tem keyn bo saetekê bes hizira xwe bike. Xwedê Teala ev tişte xir bo çi gotîne me? Ma ne da hizira xwe bikeyn. Nefere ez hizira xwe bikim erê berdikevît bo ev fetra hinda kêm dîv şehewatê di xwe bikevim û dîv zewqê xwe bikevim û dîv dilê xwe bikevim qiyameteka berdewam. Ji xwe destê xwe bikin bo şehweteka çend lehza. Ev şehwet yala evê evê ji me guneh kirînê di vê salê de heta nîke. Xweşiya wê ka ma neçû. Xweşiya wê nema. Bes hate nivîsîn filan kesî di filan rojê de di filan saetê de li filan cihî de filan guneh kir. Tu çi bêjî Xwedê xwe wê rojê? Çû. Xweşî û lezetê tu wê. Bes hîsaba wê dê mînîtin. Lewa ev dinya hosa kurt wekî di Sûret Yûnis de Xwedê Teala dibêjte me, Yewme yehşuruhum ke'en lem yelbethû illa sa'eten min nehar yete'arafûne beynehum. Eger saetek bî dest çi dikin. Her hosa Xwedê Teala di Sûret Nazi'at de çi dibêjte me? Ve yes'elûneke 'anis-sa'eti eyyâne mursâhâ. Li te dibê fîme ente min zikraha. Yanî Xwedê Rebbil Alemîn dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem ve yeselûneke anî sa ya ya Muhammed saet roja qiyametê kengî ye. Xwedê Teala çawa ca fîme ente min zikraha. Çend li bîra te ye roja qiyametê? Çend parçeke jiyana te de dinyayê de. Wextê ez bi tenê û çime cihekî kes min nebînî. Xwedê li bîra min e an ez xeletiya û guneha dikem. Wextê ez çim bi tenê wel'iyadu billah li gel jinkekê Xwedê Teala li bîra min e an ne. Wextê ez çim hebkekê an dragekê an her new'ekê muxedderata bixwim bîra min e Xwedê Teala yê li gel min û min dibînîtin an ne. Qiyameta min li bîra min a ne la bi fîme ente min zîkraha îlâ rabbike muntehaha Ilmê wê yê li dev Xwedê Teala bes tu çi bû dikey Ilmê wê yê li dev Xwedê Teala eger hat nabêjte te hat îmtîhan e eger hat nabêje eger hat dê hêtên û tu yê ser wê halî heke bi başî bi başî û eger bi xirabî bi xirabî la fîme ente îlâ rabbike înnema ente ya Muhammed înnema ente munzîru men yexşâ Şolê te ew e tu bîra xelkî bînî. Da hisêbê bi wê rojê bikey. Erê em bîra xwe wê rojê tînîn? E ku em hemî radibîn beramberî Xaliqê xwe û Xwedê Teala, Yewme yeqûmun-nâsu li Rabbîl âlemîn. Em wê rojê bîra xwe tînîn, ez ê çi bêjime Rebbê xwe? Ew tiştê min kirî ser riyê erdî, Mewqifê min dê çi bîtin ji Rebbê min? Ah law ew bêjî te innema ente mudhinu men yexşaha keennehum aha li vêrê berxedê keennehum yewme yerawneha ew wextê wê rojê dibînim ser însanî da tê keennehum yewme yerawneha lem yelbethû illa eşiyeten ew zuhaha eşiye yanî ma beyne mexreb û eyşa zuhaha ya wextê taft helît heta. Nivêja nîvro hat wî wextî yanî wextekê hosa kurt yanî rojeka kamil jî nîne. Çend saetek in. Ev emre xir dê beran dê bîte çend saetek. Lewa berexe dê. Gelek geleka fere însan baş hizra xwe biketin. Xwedê Teala dibêjîtin, Wemen yuhinillahu fema lehu min mukrim. Ew kesê roja qiyametê Xwedê Teala wî şehmizar ket kes neşêtin rêz û qedr û hurmetê. Rêz û qedr û hurmet ne ew e ew e evrûke em dê sehkeyne êkiş filan binemalê ye, filan axa ye, filan mezin e, heybetekê û qedrekî û em hemî dê çi ka Seyda ez şêm teswîrekî li gel te bigirim ha û dê bi mala xwe vekem û keyf û ew ê dê wella ev e filan e û ev e bêvan e û ev e filan kes e. Li wê rojê bêjite te Xwedê Teala eger rêzê û hurmetê li te negirî çiko ew kiryarê te kirî Xwedê filan û fîstan faydê te nake. Hesabatê me çawa nêne dinyayê de? Em hemî hizra xwe bikin. Hemî gava telefona me ya destê me de ka seyda da teswîrekî û ser sosyal medya xwe belav veke min teswîr gel filan kesî girt mala te. Roja qiyametê dê Xwedê Teala qedrê te girî ser xatira filan kesî û bêvan kesî. Elaqet can in te hebî tu gel hemî kesa ez nabêjim tiştekî xelet e mirov hebî. Bes ez dibêm tu vêt mirov qiyameta mirovî pêş çavêt mirovî bî. Axireta mirovî li pêş çavêt mirovî bî. Mirov hemî gava wî şolî biket wî karî biket yê di xizmeta qiyameta min de biket. Ez wê rojê de li def Rebbê xwe yê serferaz bim, yê bi qedir bim, yê biha bim. Ne bi wê rojê de e filan û fîstan faydê min nake. Eke kurê min faydê min neket. Kiça min faydê min neket. Ez faydê wan nekem. Dê wê vetir çi faydê min ket? Lewa gelî xişk û bira geleka fere însan wekî Xwedê Teala ka çi dibêjte me eger tu we nekey ku Xwedê Teala rêz û hurmetê li te bigirte ji ber wan tiştê te kirîn wel xwe neke. Ku tu bişkeyî çavêt Xwedê Teala de û bê rêz û bê biha û bê qîmet bî tu wê rojê de. Ew roj şert e tu li wê rê yê bi qedr û biha bî. Lewa Xwedê Teala dibêjite me di Sûret Leyl de, Inne se'yekum leşetta. Ew tiştê em ê dikeyîn dinyayê de heke bo qiyametê nebît xirij qesta ye. Xir dê çî? Ev cihê em tê de berî mizgeft bî çi bû? Berî ew tişt bî çi bû? Çûlek bû. Îhtîmal e kes li vêrê nejiya. Piştî hinkê xelkê hatî li vêrê jiya. Yê kiriye dikanek, yê dikir yê çûye di gelek merhela de, yê hatiye lepê di me de. Piştî destê di me ka dê çîte di destê çendê dî de. Hê wisa ye, dinya wisa ye, namînte di lepê di kesekê de, bo kesekê jî namînî. Bes qiyamet dê mînît. Qiyamet berdewam û ebedî ye lewa sehkiye xwe ka tu çi dikey. Lewa jî Xwedê Teala dibêjîtin, Xuliqel însanu min ecel, seurîkum ayatî fela testecilûn. Em gelekî tu mustecil. Lewa seyda pa roja qiyametê heye? Dê kengî bîtin. Yanî daîmen eceb pa evî çûlî bikem dê çi gihte min, pa evê evî dê bêne xwe fireh ke. Ew tiştê Xwedê Teala gotiye te bike. Yeqîn bila te hebît ew we'dê Xwedê Teala gotî dê hebît. La gelek carê dê sosyal medya sehkê êkî tiştek belav êkî tiştek got hemî her weko dîn hemî bes bi axiftina vî mirovî hat û çû mirov xwe dixebisinî. Te qenaet hebît bi axiftinê Xwedê Teala, bi kitaba Xwedê Teala. Te qenaet hebîtin bi peyvê Pêxemberî sallallahu aleyh weselem. Kengî te ew hebîtin, ecelê neke. Rojek dê hêt lawa Pêxember aleyhî selatu weselam. Yanî wextê digote hemiya çi digote? Gotê roja qiyametê. Heke ecr û tewab bît roja qiyametê. Heke heq û hisêb bît roja qiyametê ye. Ez dê bes bo hewe Innema aleykel belax we aleynel hisab Xwedê Teala dibêjte pêxemberî tu bigihîne heq û hisêb xema me ye. Ew ê guhê xwe da te dê heqê xwe wergirît, ew ê guhê xwe jî neda te digihte heqê xwe. Lewa ez û tu tu vê seh keyne xwe ecelê nekeyn, bêhna me ya fireh bîtin û seh keyne xwe emrê me yê bi çi ve çîtin. Lewa însan baş hizra xwe biketin û dîvkî re da çîtin. Lewa Rebbil Alemîn jî di Quranê de dibêjte me, Ve kezalike ewheyna, dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, Ve kezalike ewheyna îleyke Qur'anen arabiyyen litunzira ummel qura ve men hewleha ve tunzira yewmel cem'i la reybe fîh ferîqun fil cenneti ve ferîqun fis se'îr. Teala gotî du ferîq in. Kesekê dîte an ehlê beheştê ye an ehlê cehnemê ye. Ya Muhammed ev Qur'ane me bo te hê firê kirî bi zimanekê ron û şilove û gelekê aşkira. Da tu xelkî agedar key, hişyar key. Hişyar key ku rojeka hey dê em hemî heyne komkirin û dê bîne du beş, an ehlê beheştê yî an ehlê cehnemê yî. Em hemî hizra xwe bikin, kiryarêd xwe de evê em dikeyn. Ez kîj ferîqê de me? Ez kîj grûpê de me? Ew geleka muhîm e. Hîvî û umêdêt me ew in, Xwedê Teala vê salê ser me de nebet heta gunehêt me hemiya bixefirînîtin. Berê me hemiya bidete qenciyê û başiyê, me ji guneh û mesiyeta û xeletiya dîr bêxîn. Sala nî dest pê bikeyn bi taet û îbadet û xwe nêzîkî Xwedê Teala bikeyn. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على لا الفلاح حول ولا قوة. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الوبد. أعوذ بالله السميع العليم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة، يقولون إنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك وتعالى. خدای تعالی انشالله طاعت و عبادت همیا قبیل کرد. انشالله today night of reflection and bonfire on December 31, inshallah, December 31st, 2025, 6 p.m. at Hivi Mosque. Inshallah şeva evidi de şeve agiri helken bu cihela evidi siyu eki heybe ew kesi hez ketin çi hîvî mizgefta hîvî nav qebristanê de inşallah dê bu cihela saet 6 êvarê dest pê ket. Her husa heleqa Qur'anê ya hey her şev Ayşe xutbe ya jinkaji ya zalam ew kesi hez biket bêhitin. Xudê Teala mizgefta xweş bîr neke Rabbil Alamin taat û ibadet te tewa qebîl biket. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. على اساس خطبه برادرك بيجيتون بس ليه بو بيجي مجبور بو قصير يعفي يعني كان كي ما سيتي.